KS Lian YouTube channel panin ah khatvei hong muak kik leuleu ing ei leh, tuni-in ah leitung thuthang, Kawlzang sung thuthang le Zogam sung, Chin State sung thuthang cih bangin ah a banbanin ah genna nei to. Ni maw, masa in ah leitung thuthang i gen dingin ah bang hi ding hiam cih leh, Pu Donald Trump a sinso ta, a lungduaina in cen zo nawn lo in ah Hamas te pen hell gam bangin ah bawl ding hi cih bangin ah pulak khiatna tawm khat gen suk ni maw. A beisa hun in ah Hamas te le hih Israel te kikal kido kikapna khawl ding cih kithukim in ah, tua bek tham lo amau i mimat, Hamas te i mimat Israel te, tua teng khempeuh khahkhia ding, Israel ten zong amau mat 2000 valte a kipan sih ding thukhun a piak, sih dingin ah a thukhenna thuak maw, tuate 200 val zong kihel hi ci hi a khah ding lak vuah. Tuate tawh kisai in ah hih Hamas te lam panin ah a khah ding zah pen khah pah lo in ah, kal khatin nih le thum peuh khah cih bangin ah a om tak ciangin ah pen Pu Donald Trump pen a hehsuak mahmah, khah na hih vua le khah un, hih bang thimthum pen a lungduaina in cin zo kei ci-in ah, bangci dih a, ama i hehna maw, pulak khiatna nei hi. Amah hi le pen tu tawm a a heh hi lo in ah, a beisa December kha sungin ah zong amah a heh mahmah khin maw. Hell bangin ah hong kibawl ding hi cih bangin ah zong a vau khin ci ni Hamas te tungah, tua tawh a nih veina ahi hi. Aman ah a nih veina, a khat veina a heh masakna bang a gen khat a bang hiam cih leh, hih Hamas ten ah a khah uh Israel mite pen a bangci an ne lo kha khat bang a gawng ginggang sa in a khah cih bang mate, a puk si dekdek, an ngawlngawl ahih ciangin a hamsuah mang maw. Tua hi-in ah hih nidang pek a Jew mite kithah hun lai-in ah tuate tawh kimante tawh kibang hi cih bangin ah Pu Donald Trump in a beisa hun in ah zong ama i hehna pulak khin hi. Tu-in ah hih a mi khahte tungah a bawlsiat bek tham lo, a mi khahte mahmah zong pen a vekin a khah ziau cih om lo, khat le nih peuh khah nangnang, khah lo lah hi lo, a khah lo lah hi lo cih bangin ah om tak ciangin ah Pu Donald Trump in ah hih bang nimnum pen om thei lo hi. Hih bangin ah a mi khahnate a khah ding zah uh hong khah kei a, a bangci dih a, a khah ding peuh khah mengmeng hen la, hih bangin ah a gamtat tuan kei a le pen tua hong tung ding tua Sani ni maw, 12 ma peuhmah in ah a khah gai kei uh leh, no i kithukimna lai a bawlna uh maw tuate, hih Israel te lam pan phiat un la, hih Hamas te omna teng pen hell sung, hell gam bangin ah a bawl ding hi cih bangin ah Pu Donald Trump in ah pulak khiatna hong nei ta maw. Tua hi-in ah hih Hamas te zong pen hehhuai mahmah ci ni. A khah ding teng uh khah ziau lo in ah, kal khat a nih vei thum vei khahna, tuate pen Pu Donald Trump a lungduaina a cin zo nawn lo ahi hi. Hih tawh kisai in ah bang thu teng piang to lai ding hiam? Pu Donald Trump in ah hong sem takpi ding hiam maw? Amah hi le pen i gengensa mah bangin ah ama lungsim tawh kituak lo khat ahih nak le pen a sem gipgep ngam ahih manin ah Hamas te zong hong patau simtham kha dingin ah zong ki-um mawh maw. Hih tawh kisai in ah tua hong tung ding Sani ni 12 ma peuhmah in ah Hamas ten ah a mimatte uh a khah ding teng khah kha ding hiam cih zong a en toto ni la maw. Tua khat a leitung thuthang a dingin ah tua zah a Pu Donald Trump i hehna hangin ah Hamas te hell gam bangsak ding cih a leitung thuthang dingin ah tua teng a masa maw in ah a gen suak hi in ah a gen hi ni. Tu-in ah banah Kawlzang sung thuthang lamah pai to ni maw. Kawlzang sung thuthang i gen dingah bang hi ding hiam cih leh, Magui tai le Zakhai pyine a gam gigei a Gohsizu kido kikapna ah galkap bu nihna pa ahi Caw Caw Tet a kici pa pen AA ten ah a hingtangin a man kha uh hi. February kha kha kipat lamin ah hih kido kikapna maw, Gohsizu kido kikapna kheliamna, a kheliam in ah a mat khak uh hi ci maw, hih galkap bu nihna Caw Caw Tet pen. Tua hi-in ah hih galkap bu nihna pa Caw Caw Tet liamna a ngah laitakin ah pen galkap mimal 70 khawng bek cian lai hi ci hi. A dang teng ahih leh pen a liam a bai a si tawh a om zihziah maw, tamzaw tham. E-ekte kiangah ama i liamna tawh a thau teng uh khia in ah ki-ap uh hi. Hih tawh kisai in ah, hih Kyaw Kyaw Htet i ama i genna ah pen, hih galkapte tu laitakin ah kido kikapna tampi tak lel khin ci ni maw, a mite mahmah zong tam nawn lo ahih manin ah tua nungin ah, a tungsiah Kawl galkap mangte lam panin ah khangno kum 18 tungsiah peuhmah galkap lut loh phamawh ding cih pasalte diakdiak a kaihkhop hi in ah, tu in ah pen numei pasal kum ciangtan lo galdo khop ding zah ahih nak leh pen kaihkhop dingin ah gelna nei cih zong i theihsa maw. Tua huhau in ah hih galkap thak a lakte pen a training zong hoih tak pia man lo, tua banah amau a ut a galkuan hi lo, hih galkap lutsa galkap taktakte ci ni maw, tuate a lau man vua gal a kuan hi in ah a lungsim mahmah vua pen launa bek hi in ah kido kikap ding peuhmah lungsim vua om lo ahih manin ah mun khempeuh ah gal lelhna pen piang hi ci hi. Tua hi a kiman pan maw, Kyaw Kyaw Htet in ah, hih galdona a kisam penpen khat ahih leh lungsim hi ci hi. Lungsim ah pen gal hangsanna om ngiat lo, launa vive ahih manin ah themkhat gal lel pian le lungsoh taimang ki-ap cih bangin ah tuhun tak ciangin ah galkapte tua bangin ah om tampi tak om ta hi ci-in ah amah in ah pulak khiatna maw, Zakhai galkapte te tungah hih bangin ah pulak khiatna a nei ahi hi. Tuna banah thuthang i gen ding a bang hi ding hiam cih leh, Kayin Pyine Myawaddy myone sungah galkapte khutnuai nasem ahi Kayin gamgi cinga a koih maw galkapte in ah BGF a kici makai Saw Chit Tu a kipan Bu Moh Tong le Bu Teng Huen te pen hih lukongku, ei pau lukongku pen ei pau in ah hih mi man suak ve maw, a hingtangin a kiman zuak ding hi ta leh, hih innkuanpihte tungah sum le pai tawh tansak cih bangin ah mi khemte maw, mi zuak simte ci mai ni tom in ah, tuate tawh kisai in ah hih Thaite lam pan maw, hih BGF makaite pen mat ding gelna laisuahna kinei ding hi cih bangin ah Thai media-te lam panin ah pulak khiatna nei uh hi. Hih tawh kisai in ah pen mi mante maw, mi khemte a phoihte pen amau India mite pawlkhat zong matna nei in ah a khah kik khit tak ciangin ah, hih bangin ah amau i makaite maw, hih bangin ah Thaite in ah mat dingin ah gelna a nei uh ahi hi. Tu laitakin ah Thaite in ah hih bangin ah mat nadingin ah BGF makai Bu Muci galkap bupa maw, Saw Chit Tu le a bu nihna pa Moh Tong a kipan a galkap bu khat mah hi Ten Wen, tuate pen mat dingin ah gelna nei dingin ah, bangci hih media-te lam panin ah genkholhna ci mai ding maw, a thu in bel laisuahna bel nei lian kei in ah, pulak khiatna nei ding hi ci-in ah media-te suahsakna nei hi. Tu laitakin ah pen hih Kayin Myawaddy lam ah pen mi kiman, hih lukongku a kicite mi khem, mi zuak simte pen tu laitak hong thang mahmah maw. Tua ahih manin ah, nidangin ah ei Zogam na leng dong ah zong a kilau ci ni maw, naupang man ci a kipan. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah, hih omna khat peuhpeuh maw, Zomite mun dang ah ci ni, Zangkong Mali cih khawng pen vak hat lua se lo a, hih mi mante vai hi ta kei leh hih galkap dingin hong kikaih ding zong a lauhuai mahmah ahih manin i omna tekah a diakdiak Kawlzang sung lam a omte phadeuh bang bel i kidop ding thupi mahmah maw. Tua banah hih Kayin Pyine sunga hih mi khemte tawh a kipawl dingin ah a ki-ummawh palik, hih Thai lamte maw, palik nihte pen Thai hih gal sunga makai lam ci ni maw, galkap makaipipa in ah hih palikte nih pen mi khemte tawh kizom hi cih bangin ah, bangci dia ngawhna nei ci ding maw, ahih kei leh kizom takpi zong hi tuak in ah, hih tawh kisai in ah galkap bu, Thai galkap bu pa in ah amau i nasep panmun pen lakkhiatsak maw, khawlsakna neih lian lo hangin ah bangci a za neih lohna mun ah puak hi ci hi. 2024 April kha sungin ah pen Thai MP khat ahi in ah, hih Mewati a om a casino, bangci dih ahi, lawng kasa ci-in ah ei pau in ah a sum kitahna suak ve maw, casino sum kitahna mun 17 sang a tawm zaw lo, Thai palik bu khat in ah genkhiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah, hih Thaite lam panin ah phalna om lo, hih mimante tawh a kizom dingin ah a upmawhte uh pen hepkhiat dingin ah zong a thupiakna nei ta uh hi ci hi. A zinpi in ah Mewati a mi khem BGF te tawh kizom ahih man hih thu zong a theih huai khat cin hi maw, Thaite tawh kizom in na sem khawm suak ve maw. Tua khat thuthang ah hong om. Tua in ah a ban ah i et ding pen a galkapte in ah amau i mi kisapna hangin ah a university maw sang, college sang suak ve. Tua sang kah a om a sia siamah, a sia semte a kipan sang kah sang naupangte pen a 1500 bang a galkap sangah bangci dih a training kah ding kul hi cih bangin ah hih galkapte lam panin ah sawlna nei hi ci hi. A sang sia veve pen a za lian le a za neu om mah bangin ah tua a za liante in ah hih a za neu sang naupangte le sia siamah ningningte pen 1500 bang hih galkap sungah training kah dingin ah sawlna a nei uh suak ve maw. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah hih dan a sang kahte training kah theih nadingin ah Kawlgam sungah pen mun guk bang pai theih nading maw, hih sang university sang kah omte training kah nading mun giat bang pen honna nei hi ci maw. University Dagon sang a, college sang a ulian khat ci ziau nei, tua in ah bang gen hiam cih leh hih tawh kisai in ah pen no pen a training na kah zenzen uh hangin ah gal hong kidosak lo ding hi. Gal pilna, gal do zia bek hong kisinsak ding hi. Ahi zongin ah a training kah peuhmah pen a lizat maw gal do, bangci dih a, a mai-a gal do lian ahi lo. I theih nop dingin ah bawlung suite pen a lizat a khat a nat tak ciangin ah a lut ding kigingsa an om dan man maw. Galkap kisapna khat om le bel puak veve ding cihna hi maw kei ve thu in ah. Tua hi in ah hih bangin ah a om nuam lo, a lut suak nuam, galkap ngiat a lut suak nuamte zong a kilutsak ding hi ci hi. Tua hi in ah hih galkap kisapna hangin ah pen a zol bawl ci ni maw amau. Khangnote a pum mat gaih ding zong la lim khin sam lo ci ni, hih bangin ah sang kahte pen khem bawl in ah a training ciang bek hi, galkap gal do zia pilna ciang bek kisinsak ding hi cih bangin ah bangci dih thudam tawh zolna suak ve maw. Tua khat hih university college sang naupangte tungah hih a sang siate mahmah in zong kah un cih bangin ah a nei ahi hi. Tua bek tham lo hih training kah peuhmah pen laiphi tak ciangin ah mat zong tamtuam ding hi cih bangin ah a sang siapite lam pan genna, vauna ci mai ni maw, tua khat nei lai hi ci hi. Tua lo a banah a galkapte pen hih a diakdiak MAL cimawh pianta ahih manin ah hih gamdang sum bangci dih hih gam pualama nasem ci ni maw, Kawlgam ahi lo gam pualama nasem a dollar sangte ci ni, tuate in ah amau i piak ding a bangci hih Kawlgam kumpi tungah, Kawl galkap kumpi tungah piak ding sumte pen pongman a pia lo ahih manin ah diakdiak dollar ci ziau ni, ngahzah ding kingah lo ahih manin ah sum kicing lo hi cih bangin ah MAL in ah pulak khiatna nei maw. Tua hi in ah hih galkap in ah hih gamdang sumte a ngah ding uh haksa tektek ta ahih manin ah gam pualama nasem ahi Kawlgam mite tungah a sum don pen a ngah lo, pongman a kingah lo ahih manin ah ci-in ah a ngawh suak ve maw. Hihte hangin ah zong MAL pen a nungta tuam cih ahi pah sam lo hi. Tun tak ciangin ah vanlei vanzuakna lam hi ta leh gamdangte gawtna tuamtuam tawh pen kum khat khit kum khat tu-in ah hong cimawh tektek ta ahi hi. Hih tawh kisai in ah Naypyidaw ah pawi a kibawl ahi hih state makaite le region, state region sunga maw, hih Kawlgam sunga pyine tuamtuam a makaite tawh a kimuhkhopna hih bangin ah a pulak ahi hi. Hih tawh kisai in ah a Kawl galkap mangpipa MAL in ah hih Kawlgam sung a cihmawh loh zawk nading in ah a gamdang a nasemte pen a sum le pai khan in ah, a sumte khan in ah, a huhna zong bangci dia a piak theih nading in ah genna nei hi. Dollar khawng a ngah ding haksa mahmah ta ahih manin ah van zuakna, van thohkhakna, van bawlkhaknate zong pen ni khat khit ni khat kiam tektek ahih manin ah van man zong khan cihtakin ah khang hi, ci-in ah genna nei hi. Tua nidang khawng in ah pen a awlmawh lo ci ni maw. Tu in ah a sum lut pen tawm in ah a zatkhiatna, galdona tampi tak zang mawk ahih manin ah Kawlgam sungah sum lut pen tawm mahmah ta. Ei Kawlgam sum la mi in lah a deih hi lo, man nei nawn lo ahih manin ah dollar bek mah tawh a kideih ahi hi. Tu in ah dollar khawng zong a ngah ding haksa mahmah ta ahih manin ah hong cimawh tektek ta kici thei maw hih MAL pen. Tamu lamah zong kido kikapna omna hi. Chopenta khua le Menta khua pen galkapte in ah inn pen halbehna nei lai maw, nung a gensa pawlkhat a hal khin in ah, tu in ah January kha ni 20 in ah zong Chopenta khua le Menta khua pen inn 20 a kigawm in ah 50 le 60 kim bang bel haltum khin ding hi ci hi. February kha ni 3 ni le February kha ni 6 ni kikal in ah hih Menta khua le Chopenta khua bel hal a kipan uh ahi hi ci maw. Hih tawh kisai in ah hih Chopenta khua le Menta khua pen PDF kipawlkhawmte in ah a lak zawh nadingin ah nasia takin ah a hanciam uh ahi hi. Hih khua nih sungah pen galkapte a kipan amau i khut nuai a Pyusawthite le Sianni a kicite a kipan hih Kate a kici thautawite le Naga cihte khawng zong a omna uh khua hi ci maw. Tua ciangin ah hih Tamu miuh sung mahmah zong pen hih Chin mi khat pen amau i zatkuat, amau i veng sungah ompih Pyusawthi khat in ah kaplum maw hih Chin mi khat pen Nanphalong vengah om ahi, Chin pasal Letmanthang a kici kum 16 khat pen amau veng sungah om mah ahi Pyusawthi lama pa Thonthon U in ah February kha ni 20 nitak lam nai 5 le lang pawl in ah kaplum hi ci maw. Hih amau gel hih pen veng khat sungah om bek tham lo in ah hih a kikaplup ma a nitak lam in ah amau i veng sunga a sai khat ah pen kikamtamna om dan hi tawh hi. Hih tawh kisai hih Pyusawthi Thonthon U in ah ama i khut sunga thautom khat a kep tawh pen Letmanthang a kici Chin mi khat nih vei a nung lam pan a kapna hangin ah a lu khapa ahih manin hong sihsan hi ci hi. A diakdiak hih Tamu miuh sungah pen Pyusawthi maw, galkapte khut nuai nasem Pyusawthi cih a tuamtuamte pen a lan mahmahna maw, a lauhuai ci ni Tamu miuh pen. PDF te adingin ah a lauhuai mun khat hi. Letmanthang Chin mipa pen Tamu zato piah puak hi mah leh ama i a nung a lu kha lian mawk ahih manin ah a nuntakna bel kihun khia zo nawn lo hi ci maw. Kawlzang sung thuthang ah bel tua zah a gen hi na, tu in ah banah Chin State sung a thuthang lam a paito leuleu ni maw. Tu in ah i gen masak ding Chin State sung thuthang ah bang hi ding hiam cih leh Chin Pyine a tawngpai lam maw, Mindat miuh pen CDF Mindat in ah bangci dia om theih nadingin ah mipite tungah zaksakna nei hi. Hih tawh kisai in ah miuh sungah om kik ding, a pai kik ding maw, a lut kik ding peuhmah in ah pen veng hausa a kipan a miuh sunga thuneite i phalna lai tawh bek a lut thei ding hi ci hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat hihna tawh hih Mindat miuh sungah a lut ding mi peuhmah in ah pen hih Mindat miuh lak nadingin ah khangnote a ding sum le pai tawh huh mah hi cih thauhkhansa maw, thukimpihna cih suak ve. Tuate pen hausate tungah zong maw, ngen in ah tua tawh pen miuh lutna, khangnote i gate bawlna maw, khangnote i misitna pen lak ding hi ci hi. Tua hi in ah ahi zongin ah hih a khia ngei nai lo, a huh ngei nai lo mipi khat ahih leh pen hih myo, Mindat myo a lut kik tak ciangin ah khangnote i misitna phual panin ah a huhna maw, hih ka panpihna hi ei ci-in ah, a sum ei zongin ah maw, tua khat pen pia ding hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Tu kal sung ni thum ni le ni li ni sungin ah zingsang lam nai 6 pan nitak lam nai 6 kikal in ah a myo sung a sumtum pusuak pen kiphal phalna om ding hi ci maw, hih ni nih sung suak ve. Tua bek tham lo vanpuam mawtawte a kipan mawtaw tuamtuamte a hih ni thum ni, tu kal sunga ni thum ni le ni li ni in ah zong hih myo sung pen i bangci kipaisak ding hi maw, hih myo sung tawn in ah a phalna kipia ding hi ci hi. A banah thuthang i gen ding a pen a Chinpi sunga Zakhaite i kiphualsatna munte tawh kisai in ah hih Chinland Council CC te tawh bangci hih CC te lam pan a lai official takin ah maw lai khakna nei uh hi ci hi. Hih CB te i kipawlpih a Zakhai galkapte tawh, hih Zakhai galkapte pen Chinpi ne sungah mun pawlkhat a om ahih mah hih tawh kisai in ah a Chinland Council te lam panin ah kimuhpih ding ut uh maw, tua tawh kisai lai pen a kipuak, a puaksak uh ahi hi. January kha ni 6 ni in ah a Chinland Council kum khat cin ni in ah a hih bangin ah a secretary pa in ah a pulak khiatna nei hi. Chinpi sunga phualsat a om Zakhai galkap AA te le Chinland Council te pen bangci dia amau i galvai suak mai ve maw, tawpkhakna galvai tawh kisai in ah siang takin ah kihona a kinei nuam hi ci-in ah a Chinland Council lam panin ah pulak khiatna nei maw, hih tawh kisai in ah hih amau zong hih Zakhai galkap AA te pen a thahatna tungtawn in ah Mara te omna zong pen a Chinland Council te kiphualsatna Doctor Sasa i khua ahi Lailianpi ah zong pen a CC te om hi in ah Zakhai galkapte huhna tawh hih MDF te in ah va notkhia uh ci ni maw. I genna pa pen hih Zakhaite i thahatna tawh Zogam sungah CB te pen a thahat uh ahih manin ah tuate tawh kisai in ah hih CC te zong lau veve maw. Zakhaite pen na nawk zo sam tuan lo ahih manin ah hih tawh kisai amau koici lau, a launa tung na kiho ding zong a ut mahmah kici thei hi. Tua lo a banah i gen ding a pen a CNF CC Chinland Council te le pen galkapte a kido kikap ding sangin a pen ZRA le Chin Brotherhood CB te do ding pen kiginna tampi tak nei zaw hi ci-in ah a kitheikhia hi. CNF, CNS, Chinland Council in ah a Chinpi ne sungah a galkapte le amau bekin ah uk dingin ah bangci dia gelna nei maw. A hih tawh kisai in ah galkapte tawh a kizopna zong nei uh hi ci hi. Hih Nuai-U Revolution a sungin ah galkapte sakhan pen pawlkhat zong a la veve ci ne, kipawl ci hang zong amau i khut nuai a om galkap revolution hangin ah khangno galkap lut, a CDF lutte pen amau i lungsim bangci dia thangah theih nading maw zong bel galkapte bel kappih veve hi mah leh Thantlang na leng zong an la zo lo ci ni maw. Tua bek tham lo hih a genna va pen a Chinland Council ah a diakdiak CNF ci ziau ne, tuate in ah amau i huh kipanpihna maw, US pan hi ta leh a mun tuamtuam pan ah panpihna a deih manin ah a hih galkap sakhan neu tuamtuamte pen a bangci dia a kappih uh hi lel hi cih bangin ah tu laitakin ah hong thang mahmah hi. Tedim myone sungah PDA te i min vawh in ah a hih Tedim pen a CB te in ah a lak loh nadingin ah zong bangci dia nawngkaisakna maw, CB te lak dingin a gel Tedim zong pen amau lak ma-in a lak ding cih bangin ah nawngkaisakna nei bek tham lo. Hih CB te in ah a Tedim na lak kei uh leh ko la ta ding hi uh cih bangin ah bangci dia amau min vawh in ah tua tawh kisai tua paulap in ah a ZRA te kap dingin ah gelna tampi tak nei hi ci hi. Ei Chin pyine sunga a myone tuamtuam a CNA te i omna le amau minam tuamtuamte i bangci le amau huzap hangin ah minam neuneute pen thautawi in a koih kawikawi ci ni maw, tuate tawh kikop in ah hih galkapte dan mah in ah pen uk nadingin ah hih Chin pyine sung khempeuh a hanciam ci ni maw, Tedim bek hi lo, a Falam, Matupi cih bangin amau i zawh minam kekete pen tuate min vawh in ah tu laitakin ah a kido, a kiho mahmah hi. A ukna buluh galkap ngongtatte maw, tuate bangin ah amau i lungsim uh tua dan mah hi ci-in ah tu laitak media sungah hong thang mahmah hi. Ahi bang teng i gen tak ciangin ah amau a tomin ah pen Chin pyine sung pen a galkapte le amau gel kikop, Chin Land Council te kikop in ah amau gel in uk ding mate. Amau gel pen bangci dia Chin pyine kumpi suak ziau ding suak ve. A thu in ah hih dan i et tak ciangin ah pen hih Chin Land Council in ah amau deihzah in ah hong hat lo ci ni, CC te a tua mang din tak ciangin ah CB te zakhai tawh kikop tak teh amau myo teng pen hong nasia to mahmah hi. Mindat, Kanpetlet, Falam cihte kha kap ma deuh in ah pen CC te lam panin ah zong Thantlang lak ding hong hanciam mahmah hi leh a deihzah bang hong la zo pak lo hi. Tua hong lak zawh pak loh tak uh ciangin ah pen CB te in ah myo thum bang tu in ah hong la khin ziau ci ni maw. Tua tawh kisai in ah hih bang i et tak ciangin ah pen amau galkap bekbek kap dingin ah hong kipan hi leh pen a lak zawh vua le zong Khalkha le Thantlang bek mah hong hi ding hi. Tua hi in ah hih gel bek hong la zo phial le zong a dang teng CB in uk ding cih muh kholhsa hi. Tua teng pen amau zong ut lo veve ahih manin ah tua i galkap i kap sangin ah a dang ei hong uk kik thei ding CB te pen a viak theihna le thu a bawl ding uh hong suak ta maw. I gennopna bulpi ah pen galkap kap ding ci mah le zong Khalkha le Thantlang bek mah hong hi ding a, tua a kapkap kikal in ah CB in a dang teng uk gai zo mawk le amau ding mun om nawn lo ding cih mukholh ahih manin amau tu laitak galkap tawh buai lo in ah a dang tawh hong buai hi cih, tua bel kei muhna maw. Tua lo a banah Khalkha le a Thantlang kikal a om galkapte kiphualsatna mun khat panin ah galkap mi lite pen amau i thau tawh CNA te kiangah ki-ap hi ci. Hih tawh kisai in ah CNA te lam panin ah thau khat ciangin ah ting 50 ta pahtawina pia uh hi ci-in ah Chinland Information Center panin ah February kha ni 10 ni suahsakna nei uh hi. Hih a taisim CNA te kiang ki-ap mi lite ahih leh pen hih galkapte i thukhun tawh kituak in ah galkap dingin ah a sapte uh ahi hi ci hi. Amau ahih leh mi li pha in ah thau thum a kipan a thau tang pawlkhat tawh zong February kha ni 5 ni in ah Chinland Information Center in ah CNA te kiangah February kha ni 5 ni in ah ki-ap ahi hi ci-in ah pulak khia maw. Chin pyine Hakha le Thantlang kikal a om CNA te i makaih na tawh 2024 December kha ni 8 ni in ah a lak zo hi mah leh galkapte lam panin ah la kik leuleu maw. La kik leuleu in ah hih a lak kikna mun lui a om kikte kiang panin ah hih mi lite pen hong taikhia uh maw. CNA te i makaihna tawh hih Chinland Council kipawlkhawmte in ah hih kido kikapna mun a thupi mahmah khat hi Thantlang myo zong a lak zawh nadingin ah kapna om hi cih bangin ah zong a genna nei hi. Kikap taktak hiam bel thei lian khang in ah hih Chinland Information Center te in ah Thantlang bel kap kik cih bangin ah suahsakna nei uh maw. Tua ciangin a banah Zogam lam a pai in ah hih Tedim myone kim PDF te in ah a lam bawlna nei uh hi ci hi. Ahi a lam bawlna tungtawn in ah amau suahsakna hi leh pen February kha ni 9 ni in ah a pulak khia uh hi in ah hih pawlpi tuamtuamte i piak a huhna le a mipite i bangci hih sum zongin a pai mawtawte tung pan a ngah sumte tawh lampi kipuah hi cih bangin ah pulak khiatna nei uh hi. Hih lampi a puah le zong themkhat sung khawng bek hi lel ding maw, amau i omna hi le pen PDF te pen Tuithang lei a tua kim khawng a om bek hi in ah, a nidang in ahih le pen Tuisau lam khawng a om hi in ah, tua mun ahih le pawlkhatte genna pen Tuisau pen CDM CG in a huam hi ci hi. Hih CDM huam sungah amau PDF te zong na deih tuan lo. Tua banah hih Chinland Council in ah Tedim myo lak ding cih a gengen uh hangin ah amau pen PDF te i min vawh in ah a lut ding, a kap ding cih a gel uh hi mah leh PDF te in ah mun le mual kician zong nei lo. Tua hi in ah mun le mual kician nei lo ahih manin hih Tuithang kim pen a zong a mun ding uh hih CC CNA te kipawlkhawmpih tekin ah PDF te mun ding pen a zonpih uh hi ci in ah a gen zong om hi. PDF te min vawh in ah Tedim lak ding cih a gel uh hangin ah PDF te in ah sakhan kician, mun kician zong na nei nai lo mawk ahih manin ah a masa in ah PDF te i mun ding pen a zong masa hi. Thuthei pawlkhat i genna tungtang kong gen sawn hi in ah amau mun a zong takpi zong hi thei maw, la hi lo thei. Ei ang zaza man ding cihna bel om khin tuan lo maw. Tua ciangin ah hih Buanli kido kikapna vai tawh kisai in ah pen a February kha ni 9 ni nitak lam a ZRA ten a tawlngakna uh neih zelna uh maw, Buanli sangah amau kiphualsat hi in ah tua takah an nen ah om zel uh ahi hi. Hih mun pen a CNF CC ten ah thakhat thu a diakdiak Hualngote hi tuak in ah a thakhat thu in ah a zingsang lam a February kha ni 9 ni zingsang lam in ah a thakhat thu in ah va luh in ah ZRA te lam panin zong kiginkholhna zong om lo ci ni maw, zong na duty lo hiam ahih kei leh a ZRA te tawm lua nungkik hiam bel thei lo. CC ten ah hih sang pen na buluah in ah thau, zo thau nih le a puan uh pawlkhat zong na matsak uh ci ni maw. Hih tawh kisai in ah a nitak ciangin ah a ZRA EC te lam pan va luh kik maw, nitak in ah va luh kik in ah va la zo kik uh hi ci hi. CNF CC te pen minute 10 kim khawng om hi ci hi. Tua pan a ZRA EC te na va um cih kik uh in ah hih Buanli sang pen, Buanli sang panin ah va hawlkhia kik zo suak ve maw. Tua in ah hih Ngalbual khua ZRA EC mi nihte a vuakte uh pen dalan hi ci in ah nih vei thum vei mawhmat zel uh hi ci maw. Tua vuaklupte uh pen a tutung a thusitna uh panin ah a vuaklup khak, a vuaklupna tungtawn amau zong a kisuang in ah thumna va nei uh hi ci in ah Phualva Lungtawk Media suahsakna nei hi. Pawlkhatte i genna pen hih a CNF CC te lut pah hih dalan a cihte uh mi nihte pen bangci dia ahih khak a vuaklup khit uh ciangin ah thautawite va luat pah mawk ahih manin hihte pen dalan mah hi ding hi ci in ah a gen zong om maw. Hih zong zaza bel en zong man ding hi cih bel ciaptehsak tuan khang in ah a kigenna tungtawn in ah kong gen kik ahi hi. Tu in ah Buanli khuabup pen ZRA EC te om in ah a khua sungah pen nuamtak in ah vak hialhial uh hi ci in ah Phualva Lungtawk Media in ah suahsakna nei maw. Tua hi in ah hih Zogam sung lam zong bel a koici dan a CC te hong gamtang to lai ding hiam? Amau deih pen ZRA pen nawk mang ding in ah lungtup masa hiam? Ahih kei leh den a cih dan a PDF te i mun le mual khawng nuamtak in ah om zongsak phot ding. Tua khit tak ciangin ah a Tedim khawng kap ding hi zaw ding hiam, ahih kei bangci dan in ah hong gamtang to ding hiam maw? CC te i naingan zi kimawl zia bel tu lian laitak thei hak tel haksa in a ZRA te nawk cip ding ahih leh zong nawk suak vet cih lah om lian lo. Tedim kap ding ci leh lah tu laitak kiginna cih lah om tuan sam lo in ah ei hang in ah kha khat kha nih hong pai to leh bel amau i gelna bel hong kilang toto lel in cin maw.